Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer le direct akini, ɣer srid akini, beddemma, bac kan ad ken-id-nxebber belli yewweḍ-aɣ-id lexbar tameddit akini, azal n tsaɛet-agi uqbel, belli yewweḍ leɛfu Rebbi umyurar aqdim n la JSK, i nḥemmel s waṭas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, wakini d Rezqi Meɣrisi, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass-akini, yewweḍ-d kan lexbar, nenna-yas ad ken-id-nxebber, umbeɛd ad d-nuɣal di tedwilt ara d-yilin ɣef 9 fell-as, anda tzemrem ad d-tawim ula d kunwi awal-nwen, ad d-tinim, ad d-tṛeḥmem fell-as, ad s-terrem tajmilt, akken teẓram nḥemmel-it, Rezqi Meɣrisi, d yiwen yellan gar les vedettes akkit ileɛben di la JSK, u yufrar-d, u nḥemmel-it s les valeurs diɣenni i tettawi akkit la JSK. Uqbel ad d-nuɣal taswiɛt, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ kra, kra i d-yewweḍ lexbar, neẓra Racid Ḥamutan yessen-it, melmi i t-id-yemlal d'ailleurs, akken ara ɣ-t-id-yini akka tura. Ma tebɣam ad d-nsel i Racid Ḥamutan, vraiment, il est affecté, ad d-nsel d acu i d-yenna fell-as Racid Ḥamutan, qqimet-d yid-neɣ. Azul a Racid, lɛeslama-k. Azul a Muḥend, lɛeslama. Racid, twalaḍ teɣli-d diɣen i tedyant nniḍen ass-akini, yeffeɣ-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Rezqi Meɣrisi, ad t-iṛḥem Rebbi. Amek i tesliḍ akka tamsalt-akini, ma tesɛiḍ plus d'informations keččini ɣef tedyant-akini, u diɣen i la réaction-inek? Nekkini ẓriɣ un post du docteur Djadjoua. Sawleɣ-as, il m'a confirmé l'information. Belli iruḥ. Nas, ad t-iṛḥem Rebbi, ad yefk Rebbi ṣṣber. Walaɣ txedmeḍ-d un texte i Facebook, tenniḍ teẓriḍ il y a 3 jours waqila. Il y a 3, 4 jours de ça, j'ai rencontré, mmugreɣ-t-id. Oui. C'est pas croyable, yemma, le virus-agi ara yawi irkelli, ma tkemmel akka, ara yawi irkelli. Bɛid ccer, bɛid ccer. Ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, lkuraǧ i imeddukal-is, ad d-ifk Rebbi akk ṣṣber, quand même, nessen-it. Je suis complètement atterré, je suis complètement abattu. Bien sûr, je comprends, surtout tessneḍ-t, tqerrbeḍ mliḥ ɣur-s. Akken i nexdem lycée, akken i nɛac, acu nxeddem akka akked-s d amxix. Twalaḍ, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Là, vraiment, il était un vivant comme il n'y a pas. Il aimait la vie, il aimait ses filles surtout. Oui. Oui. Inchallah, ad s-yefk Rebbi ṣṣber, c'est tout, parce que iḥemmel-itent, iḥemmel-itent, ma d hedder, ur hedder ara ɣef yessi-s. Oui, oui. Ad t-iṛḥem Rebbi. Netta tameṭṭut-is ad tt-iṛḥem Rebbi, ad t-iṛḥem Rebbi. Justement, je tiens à présenter mes condoléances. Ad s-nini ṣṣber kan i tmeṭṭut-is, i yessi-s, parce que ḥaca netta, ḥaca netta d Rebbi i sɛant. Win yesɛan Rebbi, d acu yesɛa akteṛ? Hada ma kan. Absolument. Ad t-iṛḥem Rebbi. Ad t-iṛḥem Rebbi. Akka. Ur k-ttqelliq ara plus, a Racid, bien sûr, ça nous touche akken ma nella, ɛla kulli ḥal, ula d nekkni, ula d nekkini ḥemmleɣ-t i temẓi, ntabaɛ-it, yurar i la JSK, aṭas i yexdem. Donc, ad k-id-iniɣ ula d keččini ad présenter les condoléances, ama d tawacult-is, ula d keččini mi tqerrbeḍ, teɣriḍ yid-s, txedmeḍ yid-s, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan. Ncallah, ncallah kan Rebbi ad ikkes fell-aneɣ, ad ikkes fell-aneɣ lhemm-agi yeɣlin ɣef tmurt. Ncallah, ad nuɣal umbeɛd ad d-nawi fell-as i tedwilin ar zdat. Tura acu k-d-iniɣ, Arezqi ilul le 5 mai 53. Oui. Yesɛa 67 ans di leɛmer-is. Oui, ad t-iṛḥem Rebbi. Il a commencé dans les années 70, nniɣ-ak, on était ensemble au lycée, mi d-yewweḍ, yella di Draɛ Ben Xedda, iruḥ dans junior. Oui. Ikumaṣa di la JSK, il a été sélectionné en équipe nationale junior et senior. Oui. Il a fait partie de cette grande équipe du Jumbo Jet. Oui. Il a été champion d'Afrique, il a eu six titres de champion d'Algérie, une Coupe d'Afrique en 81. Oui. Et normalement deux Coupes d'Algérie. Oui. Enfin, normalement, parce que je fais bon, en 77, là, moi, je fais un. Oui. Mais je sais que, non, il a 77, il a. D'ailleurs, ça, c'est son centre à lui qui a, mais, bah, final 81, Oui. Final 86 aussi, il a. Donc, il a été quand même quelqu'un de, c'était aussi un ami intime de Lwennas Meɛṭub, ad t-yerḥem Rebbi. Il adorait. Oui. Akken i ttilin, voilà. Ce que j'ai à dire pour le moment fell-as, ad t-yerḥem. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà. Tanemmirt-ik, ad d-ifk Rebbi ṣṣber a Racid, nusa-d Rebbi, nuɣal ar Rebbi akka, d tagi ddunit. Voilà, tanemmirt. Aya, bqa ɛla xir a Racid. Tanemmirt, donc, Racid, donc, akka, teslam-d Mass Racid Ḥamutan, la réaction-ines, twalam-t, bien sûr, yessen-it mliḥ, iqerreb ɣur-s, yeɣra yid-s, nekkni diɣenni, nekkni neḥzen fell-as, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, d yiwen gar wid i ɣur nettmettil iman-nneɣ, nettabaɛ-iten, xas nekkini, bon, meqqreɣ ahat, la même génération, lḥaqiqa. Donc, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ula nekkini, dans l'immédiat, ur sɛiɣ d acu ara t-id-rnuɣ nniḍen. D acu kan, ad d-nuɣal ɣef 9 d asawen, imi ara d-nawi isallen-nneɣ, ad tili d tagnit n tejmilt, bac ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad tessiwlem akken nwulef ɣer tedwilt-nneɣ Micro ouvert i d-yettilin deg yiḍ ɣef 9 d asawen. I akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.